District Sport Officer Keriboi District kebak Bobby L Nongbet la pentepat ba makalempung nyelekai sport juki school Haribhoi kabla tip kum ke district level inter school athletic meet arjar pusau ngan sedang haka khandai hadu kharwei trik mentau benai NSCA mini stadium paham sim nongpo laru ban kedau hangne ba ke district level inter school athletic meet arjar pusau kelade banlong haka sitrik hadu laitrik mentau benai Henry namar kicing shit palat barang terkong ke sun benang lahap man pensangnya no sipor habai dei bar kete kicing stang biang ya kete kelempong ile kai sport ki school Haribhoi naikleng uba Bobby L Nongbet lakentu yakito ki school ki bala dei ban simenta bakinwan simenta hakju kete ke jaka hai kite ki tarik bakate kelempong kan sedang Nangta kani ka district level inter school athletic meet kepala thu belong hakini ki fitarik atlet laiterik menta ubnai te ngila hap at kalian no nomor ba kadon kajing shit ke ba jur buat kata di ke heat wave ke bala pin yang ni ke office dan belong ni kani ka athletic meet te kidir ski batmai ngila pin lang benam ta ba kanstang nadu kandai trik hadu kawai trik ha paham sin mat haju por na kerpat yaki school bro kenang ba penkre mat bakin man simenta kerang bakan ka athletic meet kenang ka bejok mat kumjuru nga kerpat yaki ki nohikai bat ka school hi bro bakin sim khiai ni ka bentuk kerang ba yin yo stang be ka kapor bat bangin yo ban bendap no ikani ka district level athletic meet kerana ini yo kreapat yaki kena bakin ni lekai pat ya ka state level ke banlong hakini ki itayo bakut yang bunai kulisyo